Cangkorong ari turang-turang, osing kacang korong. Osing kacang korong ari turang-turang, osing kacang korong. Perjalanan ni turang-turang, osing kacang korong ari turang-turang, osing kacang korong. Osing kacang korong ari turang-turang, osing kacang korong. Hai, denggan-denggan do ari turang mata na kena, nang berjut ari turang. Hai, sala lepak tu ari turang mata na kena, belawas nari ajari aku, ajari aku ari turang, ajari aku. Lepak laku ari turang-turang, osing kacang korong ari turang-turang, osing kacang korong. Osing kacang korong ari turang-turang, osing kacang korong. Marmutik inggir-inggir, marparbue sada-sada, alus i ma ito suruan ni halak amanta. Molo na olo ho asa dilehon tanda mata, ringgit 12 dohot cincin na marmata. Dago do ito, sai dago do ito, sai dago do ito, sai dago ale ito. Dago do ito, sai dago do ito, sai dago do ito, sai dago ale ito. Di hamuna saluhutna boru, bere, ibebere nami. Molo tung pe hami parjolo di raja ni hula-hulam mambuat tua ni gondang, adong do partingkian hupasahat hami tu hamuna. Gabe tulang. Mauliate ma. Jadi tapungka ma ulaonta, amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Asa tongtong denggan ulaon nami mardalan di bagasan sadari on. Marpangidoan hami sian bona hasuhuton, Sigodang Ulu Sihotang, Sirajoloan nang dongan marpadan marbun. Asa martinangi Amanta na martua Debata, alu-aluhon damang ma. Mauliate ma pande nami, nunga dialu-aluhon damang tu Amanta na martua Debata, asa tung singkop di angka raja, amanta raja inanta soripada, molo tung pe adong na lobi hurang di ulaon nami di bagasan sadari on, asa tongtong marpamuati ma roha nasida. Alu-aluhon damang ma amanta raja tu inanta soripada. Mauliate ma pande nami, laos aluhon damang ma tu saluhut raja panggomgomi. Mauliate ma pande nami. Asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, di ulaon nami sadari on, asa baen damang ma gondang mula-mula i. Nunga dibaen damang be gondang mula-mula i, tangiang nami ma on tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma diramoti hita saluhutna, tarlumobi ma di ulaon nami bagas tingki on, baen damang ma gondang somba i. Gabe ma pande nami. Asa tongtong hami mangaliat nasa bona hasuhuton. Tarlumobi ma di hasuhuton bolon. Molo mangaliat hita annon, sanan ma parjolo. Tolu, sanon. Tolu hali. Asa tung liat panggabean parhorasan di hami bona hasuhuton. Hata ni na matua na mandok, binuat ma inna tano liat laho manopa pinggan pasu. Dison hami bona suhut naeng mangaliat, sai anggiat ma Tuhanta na mamasu-masu. Baen damang ma gondang liat-liat i. Tolu hali mangaliat, tolu hali. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen damang be gondang liat-liat i di hita nasa bona hasuhuton, asa tapinta gondangta di gondang siuk-siuk, laos tapadomu ma di gondang marmeme. Na parjolo sahali marsisiukan ma inanguda hita suhut bolon, baru tauduti ma annon di hita na marhahamaranggi, alai laos dison ma hita gondang marmeme. Pande nami, nunga dibaen damang nangkin gondang liat-liat i, Asa anggiat hami marsisibukan, laos dison ma hami marmeme ianakhonnami dohot parumaennami nasa bona hasuhuton. Baen damang ma gondangna hombar tusi. Jadi mauliate ma pandenami. Tarlumobi ma di inanguda, nang pomparan ni bapa uda na hinan Ompu Ira. Tung songon i pe na boi hupatupa hami songon manumpahi ulaonta di gondang marmeme, las ma rohamuna, tarlumobi ma di angginami si Dimpos dohot anggi boru. Asa tititip ma tinopa, golang-golang binahen pangarahutna. Otik so sadia pe parbue ni tangannami manumpahi ulaonta di bagas tingki on, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Jadi i ma tutu, on ma angka raja ni amangboru, namborunami. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Sibotboti ma. Horas. Mauliate ma jumolo tadokkon tu Amanta na martua Debata, na mangalehon partingkian on di hita. Dilehon di hita hahipason, las ni roha. Songon i do di hamuna raja ni hula-hulanami. Dison hami mangadophon hamuna angka natua-tuanami, borumuna. Dison hami na marpariban sudena, boru, bere, ibebere na adong di kecamatan on. Songon on do angka rajanami. Molo tung pe holan 10 jari-jari, 11 simanjujung, marsomba tu raja ni hula-hula i. So tung dipasura hamu, uli ma rohamu raja ni hula-hula. Emma. Adong do hata ni ambatua mandok, ndang sundat hami ro marsomba, manomba-nomba angka raja i, nang pe sijamaonnami na so sadia. Gabe amangboru. Songon i ma didok rohanami angka raja ni hula-hula. Mauliate ma. Jadi hujalo ma gondangta on. Adong suratna. Tajalo ma gondang on ate. Olo. Jadi hamu parmusik nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Dison hami naeng borhat ma raja ni parboruon ni hulahula nami on. Laho pasangaphon natorasna. Ai didokkon Tuhanta, ingkon pasangaponmu natorasmu asa leleng ho mangolu di tano Jahowa na nilehon Debatam di ho, inna. Tung songon dia pe sitiop sibian on tangan nami, baen ma musikna. Parmusik nami, Setia-setia la baru las padomu ma annon. Kasih ni asi bertisunga. Songon i ma. Na panengkerna na. songon i dongan marpadan marbun. Di ulaonta di bagasan tingki on, naung tangkas do na manjalo pasupasu parsaripeon, i ma tulang pasaumuna dohot nantulang pasaumuna. Las ro do hamu angka amangborunami, namborunami saluhutna, mandapothon hami hulahulamu. Angka amangboru, hata ni na matua i na mandokkon, di haroromuna tu adopanami, asa nihutur inda dangkadangka, madabu dohot ebengebeng. Ro hamu marsomba angka raja ni amangborunami, namborunami, jala tangkas do dibaen hamu somba ni uhummuna mardongan hepeng. Di singkat ni angka amangboru, di angka namborunami, tangiangnami ma i sian hulahulam. Tu joloan ni ari on, asa sinur ma na pinahanmuna, gabe na niulamuna, horas di angka hajolmaon. Tarlumobi ma di angka namborungku, amangborungku naung matua, asa andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti nang togutogu ni horbo. Nang saur matua ma saluhutna hamuna amangborunami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di singkat ni somba ni uhummuna i, diolo Tuhanta ma angka amangboru, namboru, hata ni umpasa i, asa binuat ma inna hotang dohot mallo, laho mambantukhon satonga ni robean. Horas ma hami, hulahulamuna saluhutna marga Sihotang nang Sirajoloan nang Silumbang Gaol Marbun. Ditamba Tuhanta ma di amangborunami singkat ni mangalean. Sibotboti ma songon on. Boha, tapamasa do dison ale, uas do rohanami di na laho manabei hamu angka raja ni amangborunami dohot namborunami. Tibu do bokan. Au hudukung do i. Olo. Pandenami. Di bagasan tingki on ro hami manabei raja ni amangborunami dohot namborunami. Ala mayoritas do hami pomparan Sirajoloan. Baen damang ma aek sibulbul on i. ma pande nami, nunga dibaen damang be gondang sabe-sabe sian hami bona suhut tu amangboru nami nang namboru nami. Boha angka amangboru? Maksudhu songon on. Atik boha hurang puas perasaanmuna, tarlumobi ma ibotongku namborungku. Boha naeng ipatortor hamu tulang posomuna i muse? Boha? Hita do manatuhon, tibu dope on, jam 12 pas dope. Olo. Jo. Oh. Maksudhu songon on amangboru. Asa didongani hamu marjoget tulang posomuna on i do tong. Olo. Marondas dope inna angka ibotona tu hula-hulana. Bagas di ombus sulimna i. Baen jo panengkerna. Baen ma gondang siribur-ribur i. Ada poro hami nang so hudok. Denggan-denggan do ari turang, mata na kena, tang berjut ari turang. Ai sala lepakku ari turang, mata na kena, belawas nari, ajari aku, ajari aku ari turang, ajari aku. turang-turang. Osi kacang koro ma di turang-turang. Osi kacang koro. Osi kacang koro ma di turang-turang. Osi kacang koro. Marmutik inggir-inggir, marparbue sajak-sajak. Alusi ma ito suruan ni halak amanta. Olo na olo ho asa dilehon kacamata. Ringgit 12 dohot cincin na marmata. Dago do ito, sai dago do ito, sai dago do ito, sai dago ale ito. Dago do ito, sai dago do ito, sai dago do ito, sai dago ale ito. Olololo. Jadi, mauliate ma di amangboru nami dohot namboru nami. Dipatortor hamuna tulang posomuna dohot nantulang poso. Hubereng, tarlumobi ma tu anggi niba si Dimpos dohot anggi boru. On ma keluarganta, asa tu ari na mangihut i, lam tu sada ma hita saluhutna. Olo. Pande nami, dos ma rohanta ate amangboru. Nunga singkop di hami tortor suhut, hata ni na matua na mandokkon, Tao Toba inganan aek na tio, Huta Ginjang panatapan, baen damang ma sitio-tio, las padou ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma hita horas. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Jadi tu hita na sabona suhut, unang tor laho hita. Suang songon i di boru nami, asa rap hita manomu-nomu rombongan ni hula-hulanta, suang songon i angka tulangta saluhutna. Tu hamuna boru nami, asa adong manomu-nomu rombongan ni hula-hulanta. Jadi tu hamuna. Olo. Jadi songon on pangidoan nami sian hasuhuton marga Sihotang. Tarlumobi ma di hamuna rombongan ni hula-hula nami marga Tam na sia Sidimpuan. Mangalap sangap ma hami tu tulang nami, bona tulang nami, bona ni ari nami, tulang na robot, suang songon i di angka hula-hula na martinodohon. Molo tung pe parpudi hamuna saluhutna tulang nami, asa parjolo rombongan ni hula-hula nami marga Tam hujalo hami. Boha do surat angka tulang, ndang na mangurangi sangapmuna tulang nami Sagala Siregar. O, gabe ma. Dohot on hupasahat hami tu hula-hula nami marga Tam. Ala naung ro do panjouon ni si damang borunta Raja i Sihotang, asa marnatampak hita. Suang songon i ma dohot di hula-hula nami Raja i Sianturi. Jadi di hamuna ito nami, dohot di tulang nami Raja i Munte. Asa adong persiapan laho manomu hula-hulanta. Tulang rorobot nami Raja i iboto nami, namboru nami. Tarlumobi raja ni dongan sahuta. Asa mangarade hita. Di hita nasa bona hasuhuton, pomparan ni ompunta si Godang Ulung Sihotang nang si Raja Oloan, suang songon i dongan marpadan Marbun, asa rap hita manomu hula-hulanta. Suang songon i tulang Sianturi nangkin hutangi hami. Angka raja nami, parjolo sahali, mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Suang songon i hamuna rombongan ni hulahula nami marga Tamna sian Sidimpuan, na tangkas ro di pogu ni alaman nami marhite parsaoranta angka raja ni hulahula, naung tangkas nangkaning taudurhon, i ma ianakhon nami, helamu, borumuna na parumaen nami. Laos di bagas tingki on angka raja ni hulahula saluhutna rombongan, dipasahat hamu do tu hami raja ni amangborumuna marga Sihotang parbue pir. Angka raja nami, songon tangiangmuna i ma jaloon nami amangborumuna marga Sihotang di parbue pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondi nami raja ni amangborumuna marga Sihotang, lujuluju ma di dalan ni pansamotan. Emma tutu. Di singkat ni angka raja ni hulahula, songon parbue pir na pinasahatmuna i, dihamauliatehon roha nami ma i, asa binuat inna hotang dohot mallo laho mambantukhon santonga ni robean. Horas ma hami raja ni amangborumuna marga Sihotang na manjalo, ditambai Tuhanta ma di hulahula nami marga Tam singkat ni na mangalean. Emma tutu. Mauliate ma angka raja ni hulahula, sesuai dohot pangkataionta dos ni rohanta na ro hami tu tonga ni bagasmu di Sidimpuan. Dung singkop raja i pasahat parbue pir, ndang na mangurangi sangapmuna angka raja nami, nantulang, tulang. Molo tung pe hubaen hami hamu mangasuh manang istirahat satongkin, asa huuduti hami ulaon nami manjou saluhutna di angka tulang nami. Boha angka raja nami? Gabe jala horas ma amangboru, aek godang ma aek laut, dos ni roha ma sipinasahat. Horas jala gabe ma. Maksudhu songon on, nang pe so manortor hulahula i, ndang pola tabaen sitiotio i? Sitiotio. Oh, gabe, gabe, gabe. Hamu ma. Di hamuna parmusik nami. Gabe amang, gabe. Parmusik nami. Ala naung singkop do hami marsitariparan hata, mandok hata na uli hata na denggan, taringot di parsahat nami mengenai boras sipir ni tondi, i ma tu raja ni pamoruon nami, Raja Sihotang, dohot hulahula nasida, marga Tam dohot angka rombongan. Asa husimpuli hami ulaon nami, amang parmusik nami, adong do hata ni natuatua na mandokkon, asa sahat na uli, sahat na denggan, baen damang ma hasahatan, padomu ma tu sitiotio. Ro mandok tolo ni horas. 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 Tu hamuna namboru nami, asa dilehon jo tempat di rombongan ni raja hulahula marga Tam. Namboru nami, amangboru nami, asa dibaen inganan di nasida. Laos dipatupa kopi manang tes. Jadi, hita na sabona hasuhuton, tongtong ma di ingananta, asa tongtong tatomutomu di horong ni tulangta. Na parjolo sahali, tulang nami Sagala Siregar, bona tulang Manalu, bona ni Ari Tumanggor, tulang na robot Simarmata, suang songon i di hamuna hulahula nami na martinodohon, Sianturi, i ma hulahula ni bapa nami, di angka hulahula naposo, Limbong dohot Sianturi, asa tongtong ro hamu angka raja ni hulahula. Nga rade, pande nami. Di na laho manomunomu tulang nami ma hami, baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi tarsongon on angka tulang. Bolotona sian ompung nami na parjolo, ro do angka ompung nami mandok molo ro na tulang niba dohot nantulang niba di pogu ni alaman niba, ingkon tetap do ro hami marsomba. Angka raja ni tulang, nantulang, di bagasan tingki on, di na ro hami pargellengonmuna marga Sihotang mandapothon hamu na laho marsomba marhite panortoron. Tung songon dia pe angka tulang, nantulang, di somba ni uhum nami, ndang suda inna pulung nang so sangkot jadi palia, ndang suda inna uhum nang pe pambahenan nami na so sadia. Angka raja nami, raja ni tulang, asa mangarade ma tulang nami dohot nantulang nami. Mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru. Pargellengonta manomba-nomba hita. Las borhanta isi ate. Tor ibaen tulang i ma barisan. Tulang nami. Barisan satu, barisan dua. Pande nami. Gabe amang, gabe. Dison hami ro marga Sihotang mandapothon tulang nami saluhutna. Baen damang ma laguna Dison Huboan Tuhan. Jadi songon i ma tulang nantulang saluhutna rombongan. Tung songon i pe na boi hupatupa hami pargellengionmuna marga Sihotang, asa tintin na tinopa golang-golang binahen pangarahutna, otik so sadia pe angka tulang nantulang. Na boi hupasahat hami songon somba ni uhumnami di bagas tingki on maradophon hamu. Sai Tuhanta ma ianggo na manggohi pasupasuna. Sibotboti ma tulang. Gabe mur songon na mangalusi hatamuna. Mauliate tulang. Las uduti tulang i ma. Atik boha adong disangkapi rohamu. Ate tulang. Olo. Tambori hamu tulang. Asal ma unang na ditinggalhon, na balga diahi. Olo tong, olo tong. Mauliate tulang. Hami pe baenonnami do balga ni rohanami marmeme borunami dohot berenami ate. Mauliate tulang. Pinta ma gondang ni. Amang panggula pargonsi. Tor maju ma. Angginami dohot inanguda. Ro angka tulang. Berenami on dohot borunami dison. Asa baen ma jo gondangna kasihnya seperti sungai. Maju, maju, angginami, Pak Ira. Siap, siap. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Berkatnya seperti sungai di hatiku. ho. Sai jalo unang tulak ro tu ho. Ndang leleng pe tingkina na naeng ro. So sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma. Hobasi ma dirim sai tomu ma. Ndang leleng pe tingkina na naeng ro. So sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma. Hobasi ma dirim sai tomu ma. Sai unang lalap tarlilian ho dison. Saboni dosa i mambaen tarlalap ho. Adingkon ma luhut na i sapi. Dung na jumolo mangalap ho. Ndang leleng pe tingkina na naeng ro. So sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma. Hobasi ma dirim sai tomu ma. Ndang leleng pe tingkina na naeng ro. So sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma. Hobasi ma dirim sai tomu ma. Ho do rajaku sipalua i. Ho do rajaku parasi roha i. Ho do rajaku haholonganki. Ho do Jesus Tuhanki, hupuji di ngolungki. Di sitaonon. Horas. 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 Jadi, ito, las ma rohamuna, angka amangboru. Olo, Tulang. Molo tung songon i pe nangkiningan na tu gogo nami nangkiningan. Marmeme bere nami. Bereng ma haroro nami ma, balikan ni roha ni ma, amangboru da. Gabe, Tulang. Bagasan tingki on pe, songon na manimpuli. Nga isomba-somba hamu hami nangkin roha marmeme. Songon hata na matua na dok, sahat-sahat ni solu ma inna i sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat sude di hita, na manomba-nomba dohot na marmeme. Dipasu-pasu Tuhan, sahat-sahat ma hita gabe, sahat ma hita horas. Emma tutu, mauliate ma di tulang nami, dohot nantulang nami saluhutna. Las roha nami marolop-olop nang tondi nami angka tulang nantulang. Di na ro hamu tulang nami nantulang nami, i ma pasahathon meme tu hami, tarlumobi ma di anggi nami nang inanguda nami. Angka tulang nantulang. Di singkat ni parbue na pinasahatmuna tu hami, i ma ringgit sitio suara. Tangiang nami be, marsitangiangan ma hita tulang. Asa tongtong tu hamuna saluhutna tulang nami nantulang nami, dilehon Tuhanta ma hahipason dohot angka ganjang ni umur. Asa boi dope saluhutna tulang nami nantulang nami maniroi di angka ulaon ni angka amangborumuna. Sibotboti ma tulang, mauliate godang ma hupasahat hami. Gabe ma jala. Las horas. Jalo tulang i ma hurasa sitio-tio i. Ina ma ate. Olo tulang. Jadi songon i ma, ala nga dos rohanta, molo tung sian hami pe sitio-tio. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe, gabe. Ni tahu muna mula tuan ibaen tu panuhatan. Baen ma sitio-tio na i, las padomu ma tu hasahatan. Sahat, sahat tu solu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas do. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Jadi songon i do tu hamuna natua-tua ni huta nang dongan STM ni inanguda on. Ala nga jumpang parmanganon, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna natua-tua ni huta nang dongan STM. Tu hamuna rombongan ni hulahula nami marga Tam. Ala mamboan lagu do helamuna dohot borumuna, hupasahat hami partingkian. Holongmi nang holongki, dua roha nunga domu, dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe. Songon amang na manghaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ingkon dongan matua. Donganku gabe, dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsirang, saleleng ni tano on. Haholongi ma songon amang haholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ingkon dongan matua. Haholongi ma songon amang haholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ingkon dongan matua. Sadari on ma tingkina, manghaholongi kakakku. Unang so pada langkah ini hadiah kaina. Sian tonga-tonga nami. Unang so tor pada langkah ini, jolo sae jo lagu on. Hansit manang sonang kakakku, parsaripeonmi ingkon baege do. Ingot hata ni Tuhan i, tung na so jadi sirang, so sirang. Di hamu boru ni hasuhuton, asa tambai hamu jo tikar di alaman on. Tikar. Arga ni damang i. Ia kakakku na manjalo on, parilu do on, boru sianua i, inang dainang. Jala saron tu ho kakakku, baen martuna i di tonga ni rumah tanggami. Jala burju ma ho tu namboru simatuami. Hatop ma ito dilehon tandok maranak na marboru. Ito parituan ni taon na dua, sahat tu saur matua. Moningkan parangemu, i do hasangapon ni natuatuami. Patarina ma na boru ni raja on, roha i kakakku di bagas ngolumi. Mangolu baen di rohami, arjari nama i na ujung. Pir ma tondimi digonggom Tuhan i, marsaripeon i. Ingkon sabar do ho, anakku na burju, manganju-anju on. Ia kakakku na manjalo on, parilu do on, boru siampudan i, damang dainang i. Jala sadohononku tu ho i kakakku, baen ma tuna i di tonga ni rumah tanggami. Haholongi anakku, jala burju ma ho tu namboru siampudanmi. Hatop ma ho, maranak na marboru. Tuhan i hamuna dua, sahat tu saur matua. Tuhan i hamuna dua, sahat tu saur matua. Oke, pardalan ma indahan. Ditutup ma dohot tangiang. Hata ma hita raja ni hulahula. Nga boha indahan i taruan. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahulanami marga Tam. Mardalan ma jagal, mardalan. Sude hita, dison ro do hami raja ni amangborumuna marga Sihotang mandapothon hamu marhite ulaonta di bagas tingki on. Angka rajanami, raja ni hulahula. Tung songon on pe rumang ni tudutudu sipanganon na boi hupasahat hami sian amangboru marga Sihotang. Las ma rohamuna, tarlumobi ma di partondion muna. Asa tongtong boi diboan hamu hami di bagasan tangiang na mangolu. Boi dope umjagar sian on na laho patupaonnami marga Sihotang maradophon hamu hulahulanami marga Tam. Angka rajanami, hata ni umpasa i dohononnami, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe songon tudutudu ni sipanganon na boi hupasahat hami sian amangboru marga Sihotang. Sai Tuhanta ma manggohi. Emma tutu. Ia, hita jalang. Jalang hamu ma, jalang hamu. Dapothon hamu ma, padalan hamu ma jagal Marunung ris na bota nindahan. Sude hita partinanggo padalan jagal. Sude, sahat on. Jadi. Tapuji ma Tuhanta. Mauliate ma nang di hita. Di ari na uli, bulan na denggan on, marlas ni roha hita amangboru. I ma hamu amangborunami raja i Sihotang, pinompar ni ompunta si Raja Oloan. Songon paranak dohot hami raja i hulahulamuna marga Tam. Di ulaon sadari on, di na rap manguduhon hita ianakhonta i tu joro ni Tuhanta, mangalap pasupasu parbagason. Sisada tangiang hita tu Amanta Debata. Ianakhonta i na mamungka rumah tangga na imbaru, anggiat jolma na hasea nasida di tongatonga ni jolma, lumobi ma di adopan ni Tuhanta. Amangboru, angka na burju. Ro di sude ma hamuna samanggadongan na hupandokkon hami. Boru, bere, ibeberemuna. Di na ro hamu mandapothon hami na pasahathon tudutudu ni sipanganon na tabo di tingki on, ro ma hami pasahathon dengke na mokmok, dengke sahat, dengke sitiotio. Asa sisada tangiang hita amangboru, di na mamungka rumah tangga na imbaru, dipasupasu Tuhanta sude na niula ni tonganta. Dengke sahat, asi roha ni Tuhan, sahat ma panggabean, sahat ma parhorasan, pasahaton ni Amanta Debata. Dengke sitiotio, on tu ginjang ni ari, di na mamungka rumah tangga, na mamungka hulahula hita marboru, tio ma aek inumonta. Dohononnami ma songon hata ni natuatua i, asa sititi ma sihompa, golanggolang ma i pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi tarbaen hami, songon dengke na mokmok upaupamuna, asi ma roha ni Amanta Debata, godang ma pasupasuna. Sahat solu sahat tu bontean, hupasahat hami dengke mokmok tu hamu angka amangborunami, asi ma roha ni Amanta Debata, leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean. Horas jala gabe ma. Jalang hamu ma. Horas amangboru. Tajalang, tajalang tulangta, hita jalang tulangta. Molo nunga ris paboa hamu, asa tapasahat tu pangula ni huria betang ia. Na amangboru. Olo tulang, olo tulang. Oke. Mauliate tulang. Tuhan, mauliate ma nang di hita di bagasan partingkian on. Boi hita di bagasan hahipason. Di hamu berenami, di bagasan sadari on di naung manjalo pasupasu hamu sian bagas joro ni Tuhan marhite naposona. Sai sahat ma di hamu tutu marhite hata ni Tuhan nangkiningan i naung binegemuna di bagas joro ni Tuhanta, i ma piompamuna tu joloan ni ari on, di na laho mamungka parrumatanggaon tu hamu tu joloan ni ari on. Sada rohamuna bere, asa tongtong gabe rumah tangga na bahagia hamu tu joloan ni ari on. Dison ro do hami tulangmu mamboan dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke tio, dengke sahat. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, tangiangnami tu hamuna berenami di tongatonga ni angka pardalanan ni ngolumuna tu joloan ni ari on. Tio ma mual inumonmuna. Asa dapot ma tutu songon hata ni situatua, asa dangka ni hau arirang peak di tonga ni onan, badanmuna na so sala sirang. Tu hamuna laenami, harotas, asa ilehon jo tu raja ni hulahula on, harotas. Sahat ma na uli nang na denggan di joloan di parngoluonmuna tu angka ari na mangihut. Tangiangnami, hatop ma hamu di litan borumuna, asa taruli hamu di pasupasu na sian Tuhanta. Songon on pe dengke na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, dalan pinta ni tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata. Asa sahat ma solu sahat tu panggabean, nunga sahat be hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagasan partingkian on, sai sahat ma hita tu, sai sahat ma hamu tu panggabean, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami, jalang ma. Oh, tulang Munte. Persiapan tangiang mangan. Ro do hami tulang ni Bapak Bere Munte. Ndang dope. Di las ni rohamuna sadari on dohot do hami ompung marlas ni roha. Las mangarade ma tulangnami Sagal Siregar, pasahathon dengke tu beremuna dohot borumuna. Nami sian ompung tu joloan ni ari on, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta parrumatanggaonmuna, rumah tangga na denggan, rumah tangga sitirion, lumobi pasangaphon ni Tuhanta na martua Debata. Songon tanda na marlas ni roha hami ompungmu dohot hamu ompung di bagasan manjou dison, heboan dohot dengke simundur-undur. Songon hata ni umpasa ma na nidok nami, tintin ma tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpasahat ompung tu hamu, sai Tuhanta ma mamasumasuna. Botima. Pasahat hami tu tulang nami Sagala Siregar. Tu hamuna PMGS, asa pungu hamu isan. PMGS na. Bohali, na tutu ni huta, masingkop asa dibaen tangiang parmanganon. Lupa. Sada nai hugorahon tu hamuna inanami Simaninggahan. Parsihorbo, manjalo ke parsihorbo. On ma ulu ni dengke tu pomparan ni namborunami Simanalu. Songon i ma amanami Paniroi di tonga-tonga ni ulaonta, asa rap hita. Las diuduti ma, on ma ulu ni dengke tu pomparan ni namborunami Nainggolan na sian Tornauli. Nainggolan na sian Tornauli. Di hita pomparan ni ompunta Guru Mandera Hasugian nunga manjalo dengke, tapatangkon ma on, on ma ulu ni dengke tu pomparan ni hita Raja Julu Hasugian na sian Parlilitan. Suang songon i boru be, ibebere si. Ai dia berenami Sintua boru Nampun. Oh. Aha na? Olo, on ma ulu ni dengke tu boru tubu manang ibotonami Sialasan. On ma, alana nangkaning nga ganup hita manjalo dengke na marboho. Nunga? Oh. Oh, pasahat ito. Ndang, lehon ma muse, ndang pola baen. Alana songon on ito, au kan boi dohononku ndang rata hamu tanda. Oke. Adong dope na hurang di hita, nami. Raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale. Nunga rade hami bona suhut di haroromuna, di panumpakonmuna tu hami di bagas tingki on. Pande nami. Olo. Olo. Guru huria, on ma. Oh. Oh. Olo. Olo. Ah. Tu ho dongan sian, di rohami, di rohangkon dohot hita. Mataniari, ari, bulan, bintang na di ginjang i, sitinjai di padanta nang batu duri. Dirimi nang diringkon, rohami nang rohangkon, marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito pargaulan. Renova, o Renova, Dahlia. Renova, o Renova, Dahlia. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohami. Mataniari, bulan, bintang na di ginjang i, sitinjai di padanta nang batu duri. Dirimi nang diringkon, rohami nang rohangkon, marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito pargaulan. Renova, o Renova, Dahlia. Renova, o Renova, Dahlia. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Renova. Renova, o Renova, Dahlia. Renova, o Renova, Dahlia. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Horas. Jadi songon i do tu hamuna na mangkaholongi hami sian ulaonta on sian laho sian awal sahat tu tingki on. Mauliate ma saluhutna. Ro do hami eda sian punguanta i ma Arisan Naomi na adong di tonga-tonga ni hutanta on. I ma na mangadopi gokhon dohot joujoumuna di na manjalo pasupasu pardongan saripeon ianakkonmuna dohot parumaenmuna. Tangiangnami eda, marhite ulaon sadari on, martambatamba ma angka silas ni roha di ho. Martambatamba silas ni roha di tongatonga ni keluargam dohot di pinomparmu. Molo tung songon dia pe sian dos ni rohanta na tapatupa sian Arisan Naomi, las ma roham, dipasupasu Tuhan ma i, gabe mangkorhon las ni roha di tongatonga ni keluargamuna. Songon i ma tu eda, tu kedua mempelai, kedua pengantin, mauliate ma di Tuhan, mansai las rohanami di ulaon sadari on, ndang adong na marungutungut, sude do marlas ni roha di ulaon sadari on. Jadi tu ito niba, mari ito nami bege. Dohot tu anggi niba, mauliate ma di Tuhan, luar biasa ulaon di sadari on. Marhite ulaon sadari on, semakin luar biasa ma berkat Tuhan di tongatonga ni keluargamuna. Hami sian Arisan Naomi manggokhon, mandokkon, selamat berbahagia ma. Mudah-mudahan, semoga Tuhan memberkati, menjadikan rumah tangga yang selalu berbahagia, rumah tangga yang takut akan Tuhan, rumah tangga yang menjadi teladan dan panutan di tengah-tengah keluarga, di masyarakat, dan menjadi rumah tangga yang terbaik untuk di hadapan Tuhan. Mansai godang do siboluson memang di na berkeluarga on. Alai pos do rohanami marhite ulaon sadari on, ala songon las hian do rohami naeng, alani ulaon on luar biasa. Ulangkon sian lae, luar biasa ma berkat Tuhan di tonga-tonga ni keluargamuna. Jadi tung mansai godang pe angka dia segala na macam na terjadi di tonga-tonga ni keluargamuna, itu adalah sebagai bunga-bunga ma baen hamu. Alai sebagai pedoman ma i semakin dewasa di na membangun rumah tanggamuna. Songon hata ni umpama ma sidohononnami, dangka ni arirang ma inna peak di tonga-tonga ni onan, dagingmuna ndang jadi sirang, tondimuna marsigomgoman. Hupaduahali, sahat di solu sahat ma tu bontean, nunga sahat hamu manjalo pasu-pasu pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Saut ma hamu gabean, jala diramoti Tuhan, jala tongtong ma hamu dipasu-pasu Tuhan. Mauliate, songon i ma saotik hata sian hami, sian arisannami. Asa marsijalangan hami dohot dongannami saarisan. Baen hamu ma jo gondang na las. Gabe, gabe. Na rohanami sai mangalusi ma hami ate angka inang. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tuhan menetapkan orang. Horas. Jadi, mauliate ma di arisan punguan Ina Naomi. Rata pasahat ma tu amang penasehat jo sahali. Hamu jo hatanta. Gabe, mauliate ma di Tuhanta, di saluhutna ulaonta sadari on, ulaon las ni roha, i ma marhite manjalo pasu-pasu parbogason anak dohot boru ni hurianta. Berengku ningku sahali, tulangku pe boi sahali. Jadi songon i do tulang di partingkian on, sadari on, sada ulaon na gabe mangingot tu angka ari-ari salanjutna. Didok pandita i nangkiningan i, songon dia ma hamu angka mangkaholongi dirimu, songon i ma baen hamu mangkaholongi ibana, inna. On gabe sipeopon ma i di tonga-tonga ni keluarga. Berarti ganup marsiajar-ajaran, marsituro-turoon, molo adong hurang lobi boi ma i mardos ni roha laho padengganhon, unang gabe tubu parbadaion. Sian hita saorganisasi ito, adong anggaran di hita, molo dapot di angka ulaon songon on, pangolihon anak, mandompahi ma STM-ta. Molo godang otikna, nga dos rohanta isi, nunga marsibotoan hita. Holan i do las roha, las roha, las roha ni organisasi STM. Molo di huta berehon tinggal, tamba ma tahe dongannami marsiurup-urupan di tonga-tonga ni organisasi STM i, na roha, las ma roha isi. Molo pe tung tu tano parserahan i, dapot ma angka ulaon na denggan na tama gabe mangkorhon las ni roha, marhite pasu-pasu Tuhanta di saluhutna di ngolu nasida. Sipasahatonnami, parbue pir otik so sadia, tintin ma inna tinompa, golang-golang gabe pangarahutna. Otik so sadia pangurupion sian organisasi STM Dos ni Roha na tapatupa i. Sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Songon i ma hata na jempek sian hami, dos marhata marsialangan ma hita ate. Baen ma amang musik. Cinta Yesus selamanya. selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Horas. Mauliate ma. Partingkian on sahat ma tu hamu ianakhon nami muda-mudi Guru Binua CS. Tu angka dongan nami PMGS na adong di sekitar on, molo naeng margabung, boi dope ro tuson asa rap hita mangadopi undangan sian amangboru dohot boruta. Jadi, parjolo sahali, tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa, siala asi dohot holong ni rohana boi hita marpungu di bagas on, i ma di ari halalas ni roha. Jadi, boru dohot amangboru, ro hami dison angka anggimuna sian punguan muda-mudi Guru Binua sekitarna, na laho mangadopi undangan ni halak amangboru dohot boru. Torop so piga pe hami dison amangboru dohot boru, las ma rohamuna, ala adong do halangan na uli, makana ndang boi halak i ro di bagas on. Ya. Jadi, dison pe adong do ipatupa hami kado. Unang ma ida hamu sian harga ni kado nami na diboan hami on, alai ida hamu ma sian tulus ni roha nami na mangalehon tu halak amangboru dohot boru. Mauliate. Diboan halak amangboru dohot boru hami, asa lam malona hami di parsikolaan, sukses angka cita-cita na hami parsinta. Mauliate. Baen ma musik i amang asa ipasahat ianakhonta on kadona. Masuk, masuk bidang insosok. Boleh joget, boleh joget. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk bidang ya. Masuk, masuk bidang insosok ya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk bidang ya. Coba pamatu di pariba, buka pintu untuk saya. Sororas. Jadi mauliate ma di hamu ianakhon nami saluhutna. Parumaen dohot anggi boru. Jomput hamu ma tolu hali amplop on, godang-godang. Baen tanganmuna i balga. Sa godang dapot. Tolu hali. Hah? Iya, masa amang yang jemput? Nanti si amang. Sahali. Baen tu saku ni, iya. Dua hali. Tole ma amangboru, bahat pe ibuat. Tolu hali. Ipaulak do ibagas. Horas. Horas, horas, horas. Horas. Pauli hamu ma. Jadi songon ma di hamu. Tintin sanggar inna binahen huruhuruan, sinungkun marga asa binoto partuturan. Marga aha ma damang aha doli nami? Tama hami ampara Sidoli. Molo hami tulang ni helam, marga Sagala ma hami dohot Siregar. Mauliate ma di hamu marga Sagala dohot Siregar, i ma na sabobat sada boru. Dison tutu ro do hami songon tulang ni beremu, simatuana. Jadi las roha di bagasan sadari on, di na marlas ni roha hita, di nangkin beremu na jadi helanami, borunami tong ma borumu. Jadi tung las roha. Tung songon on pe parharoroannami di hamu haduanami, las ma rohamu manjangkon hami haroroannami, amang. Na uju i bahat do hami jalo tuhor ni borunta i, rajanami. Tung songon dia pe na pinasahatnami tu hamu sipanganon boru, las ma roha ni damang. Tung songon godang pe, godang so sadia na pinasahatnami, las ma rohamu. Songon na nidok ni natuatua dohonon, tintin na tinopa ma inna golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe on na pinasahat ni sipanganon boru, sai godang ma pinasuna. Jadi pinasahat ma, tusi do pasahaton on, amang. Jadi songon i ma di hamu sipanganon boru, pinasahat ma hata on tu hamu, botima. Gabe ma jala horas. I ma tutu, di na ro hamu mandapothon hami, i ma hami tulang ni hela. Hamu ma tutu sipangintubu, hami ma sipanondun ni borunta on. I do tutu. Ampara sidoli, sadari on ma huroha ari na bersejarah di gellengta on, ari na uli ma on, ari na denggan. Di na manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkiningan bere dohot borunta. Denggan do dipasupasu Tuhan. Las sude do, sude angka keluarga marlas ni roha do. Songon i hamu na ro sian Sidempuan, borhat hamu sian an di bagasan hasehaton, ro pe hamu mandapothon hami dohot angka parboruonmon, tong do di bagasan hasehaton, on do sihamauliatehononta tu Tuhanta. Jadi di tarsingot na pinasahatmu on, ampara sidoli, toho ma tutu songon hata ni na matua na mandok, tinallik na bulung motung, bontar do i anggo gotana. Molo sisada boru ma hita tutu, sisada anak, nang pe asing marganta. Ampara sidoli, di na sada boru hita tutu. Nangkiningan dipasahat amparangku do nangkiningan songon juhut. Balga jala ho ampara, balga dipasahat ho tu hami. I ma balga ni rohami, na sisada boru hita didapothon ho di tongatonga ni hutanta on. Songon i do nang ringgit situar suara dohot parbue pir. Dia parbue pir, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta tu joloan ni ari on, songon i nang hela dohot borunta on, gomgomon ni Tuhan. Ringgit situar suara, toho do tutu i tinompa ni pamarenta. Alai manang na boha pe tetap do on sipalas roha. Anggo hami ampara sidoli, ndang ala ni otik asa ditinggalhon hami. Ndang ala ni godang umbahen i hami. Toho do siboto adat dohot siboto uhum. Hata ni adat do nihatahonmi dohot hata ni uhum. Sadia ijalo ho sian pargellengonmu, ibagi ho do tu hami. Anggo hami ndang tinggalhononnami nang pe otik, balga, las do rohanami. Jadi dison pe ampara sidoli. Molo tung mulak pe annon hamu annon sian tonga ni alaman ni parboruonta on, tongtong ma Tuhan Debata mangiringiring hamu. Sehat hamu sian an, tung na laho mulak pe annon hamu, tong ma las rohamuna mandapothon angka undungundungta di Sidempuan. I do tu ho bere dohot tu boru hasian. Di ari na marsejarah on, on ma naeng dipasahat omak ni bapa dohot angka tulangmu tu hami mandapothon amangmu na adong dison. Molo di jolongku ho ito, ndang boru Tampo, boru Sagala do ho ito da. Jadi molo tung adong pe tu angka ari na mangihut angka ulaon, ingot ma hami bapam na adong dison. Hami do sipainundun, sipangintubu do na Sidempuan. Jadi sidohononku tarlumobi tu ho bere. Nian na boi do i tonga ni bagashu nian dohononku hata tu ho, alai pada tingki on ingkon tong dohononku. Apalagi tu ho boru, non suamimon, on ndang pendiam, alai ndang peramah. Tong na mura buat roha ni on. Jadi sidohononku tu ho boru, paima hujou ho tu tonga ni bagashu, manambai angka hata na uli, hata na denggan dohot hata pasupasu, malo ma ho ito, manganju simatuami, simatuami nga matua ni. I do, ingkon malo do manganju on. Songon hatangku na hudokkon saonari i do tu ho, kan ro ho tu jabu nari i. Mudah-mudahan ma borungku, ho ma gabe pengikat di keluarga on. Ho ma gabe perampung di tonga-tonga ni keluarganta Sidempuan dohot dison. Jadi on pas rohangku dison, 90% yakin do ahu on. Mungkin on terlaksana do baenonmu ito on da, ala hubereng do kemampuanmu. Mampu do ho mangulahon on. Jadi asa dos rohamuna di tonga-tonga rumah tanggamuna, tu songon i pe nangkin tutu bere dohot ho boru na hupasahat hami nangkiningan dengke saur, dengke simudurudur, dohot dengke sitio-tio. Tio ma hamu alai tahu hamuna tu joloan ni ari, mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan mangudurhon anak, mangudurhon boru. Gejala saur ma hita luhut saur matua. Songon i ma di hamu parmusiknami. Ala ro ma hami manjalo sian pardulinami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. pangolion na naeng pasahathon. Tintin marangkup on na ro tu jolomuna na di angka nono. Bulung na martapung, bulung disi na marhasundutan. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni haundulan, bahen pajomuran ni bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni Seperian na bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni Seperian na bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita be. Leleng hita mangolu, sai sahat ma. Horas. Parhorasan da. Horas ma. Horas ma. Horas ma tutu. Horas. Jadi songon i ma sian partuli nami, saundulan ma hita. Hela. Hela nami. I ma tu joro ni Tuhanta. Mambuat pasupasu sian Tuhanta marhite naposona i. Anggiat tutu namboru ate. Hepeng sarimatua ho. Songon didok ni natuatua, andor hadungka ma tongtong ni lombu, andor hatiti ma tongtong ni horbo. Nang sarimatua ma namborungku, boi tutu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono ate. Emma tutu. Ulos ma, ulos. Oh. Ulos pansamot. Ya. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho ale Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma horas. Horas. Taruh diuduti raja i ma. Tahu, saru bari. Maksudna songon on tulang, ingkon dilage tiar do inna helam dohot borum diulosi. Maksud, tarhundul, hundul ma si, hundul ma si, unang makin, maksud tu hundul ma do anggo boru. Tunggu na tulang ya. Burju ma ho inang tu simatuam. Anggiat ma nian di parsaripeonmu inang. Sai dapotan pasupasu hamu. Songon i di helangku. Di ho hela, hupasahat ma tu ho borungkon da hela. Denggan-denggan ma hamu parsaripeonmuna on. Sai anggiat ma nian dapotan momongot hamu, asa boi hami marlas ni roha di pahompunami. On i ma. Ya, di hamu. Nah, jadi songon i ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu na dua pengantin, helanami dohot borunami ate. Nangkin nunga manjalo pasupasu sian Tuhanta marhite naposona i. Dison hami simatuamu manang natuatua ni borunami ate. Las roha. Pangidoan ni tu Amanta Pardenggan Basa i, anggiat ma tutu rumah tangga na denggan hamu. Mabiar tu Tuhan, lumobi mandapothon angka tutuhanna. Jadi dison diboan hami do ulos hela. Asa tutu sada ro hamu di na mandalanhon rumah tangga. Jadi songon na didok natuatua, tubu ma ariara di holangholang ni huta, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Pitu ma goar ni ari, 12 goar ni bulan. Tu dia pe hamu mansare, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Dipasahat hami ulos hela on, sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Songon i ma, emma tutu. Ulos on, baen musik na i. Marende, marende. Baen, pande nami. Jangkon tolu hali, tolu hali. Tubu alang angka inang, tubu singkoru. Tubu anak ho inang, tubu amporu. Asa marduga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon, taringkon haposoon tua pangalaho. Malo-malo ma ho boru marsiadopan. Marsianjugan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Tinggalhononmu ma boru hami na tua-tua on. Ai nunga ro be rongkap i na tinodo ni rohami. Horas ma ho, tiur ma langkami. Manang di dia pe marhuta ho muse. Horas. Jadi songon i ma hela. Di bagasan sadari on nung singkop ma ho marrumah tangga. Jadi arti ni ulos on, boanmon amang angka ulaon na denggan ate. Unang diboan ho tu parjujian, ndang bisa i jadi ulosmu. Jadi boan ma tu na dengganna, manang na tu dia angka ulaon na denggan ate. Jadi ampeon ma inang tu abarana i. I do. Dalang ma dalang. Mandar hela on, boan damang tu Olo, las diuduti ma. Ate jo da. Dung singkop. Siap-siap di hita sijalo ulos tohonan. Olo. Oh. Ise do? Boi do hundul, hundul pe boi do son, sahat tu son. Siburian. Las masuk ma namboru, namboru nami. Boru di kiri ma. Ompu Janti Nababan. Oh. Tiop hamu, tiop hamu. Marbagi hamu. Di jolo. Tua. Tua dia. Andor hadungka ma na tubu-tubu ni lombu, andor hatiti na tubu ni horbo. Nang saur matua ma angka namborungku, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini. Emma tutu, ulos. Hamu sinai. Oke, sada, yo sada, yo sada. Non. Yo sada. Las diuduti ma, parsagoman ma di bere nami. I tutu tongtong ma sipasahaton nami marhite tu hata. Anggiat ma tutu tajalo tu Amanta Debata, tongtong hita didongani Tuhan, dilehon di hita hahipason. Songon na didok ni natuatua, andor hadungka ma na tubu ni lombu, andor hatiti ma tubu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku, pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ulos ma. Langsung. Musik. Musik. Tusi ma tulang, di Jadi songon i ma. Ulos holong tu. Nah. Jadi parjolo ma dohonon nami di hamu boru nami dohot bere nami, selamat berbahagia di ari na uli na denggan on. Madung tulus sangkap ni rohamuna, i ma na naeng mambuka parsaripeon na baru tu joloan ni ari on. Jadi di bagasan sadari on nunga mardalan denggan sude ulaon i. Jala puji Tuhan, las rohanta nga sampe tu tingki on. Di las ni roha nami i, ro do hami sian punguan PKT na adong di Sidimpuan. Jala songon oma aktif do disi. Jadi di las ni roha nami i, adong do ioban songon ulos parbue ni holong nami tu hamu di na mamungka parsaripeon na baru hamu di bagasan sadari on. Jala tangiang nami ma antong on tu Tuhanta, anggiat ma nian di parsaripeonmuna na baru on, ditambai Tuhan di hamu angka pasupasu marhite angka ganjang ni umur dohot angka torop ni pinompar. Songon hata ni natuatua ma mandokkon, tubuan laklak ma ninna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, i ma donganmuna saur matua. Ima tutu. Etak adong di amangboru nami. Tu. Selamat berbahagia ma tu amang niba dohot parumaen niba. Tu sehat-sehat ma hamu, panjang umur. Denggan-denggan ma angka rumah tangga niba. Tu sehatna ma sude tu, songon i tu pansarian. Tibu ma nian dapot. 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 Aduh, mardangka ma angka abaramuna ate. Songon i ma ate parumaen, amang. Olo, inang uda. Jadi songon i dia, inang. Jadi songon i ma di inang, oma Silomboru Sianturi, ala memang adong do di anggaran dasarta na boi sipasahaton. Atik so sadia on inang, malo-malo ma hamu mampargunahonna tu haporluanna ate di ito bendahara. Jadi songon hata ni ulos na naeng sipasahaton ni hulahulanta marga Tam dohot sian PKT. Napuran sirara uruk ma na peak di pinggan pasu. Manang songon dia pe ulos na hapal sitorop rambu, tongtong ma hamu didongani Tuhanta jala dipasupasu. Ima tutu. Parmusik nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sigomgom langit tano on ro di isina, amen, haleluya. Beta hita laho marsinang tu jolona, amen, haleluya. Na somal jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Sangap ni Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Na bonar jala marmulia do Jahowa, amen, haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Na tigor jala na sumbogo salelengna, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Horas. Horas. Horas, horas. Jadi asa Pitu, pitu, nga dia suhut paranak. Pitu. Jadi, asa sahat na uli, sahat na denggan di hamu parmusik nami, baen damang hasahatan padomu tu sitio-tio. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Ma di Tuhan, parhorasan ma di hita saluhutna. Santabi, sampulu hali santabi, marsomba ahu sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung. Tu hamu tulangku saluhutna, pomparan ni Ompu i Sigodang Ulu Sihotang. Molo ahu na pinupusmuna do hami, i ma pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Molo hata pasu, ndang tardok ahu tu tulangkon, alai molo tung hudokkon pe hatangku, tamiangku ma i tu tulangkon dohot tulang on, asa giot nian di parsaripeon nasida, dipasupasu Tuhan, gabe parsaripeon na denggan, gabe parsaripeon na uli di tongatonga ni keluarga nasida. Gabe, Amang Boru. Jadi, songon i ma di ito, Uma Andri. Goit jo, Uma i. Jadi, hamauliatehon ma ito tu Tuhanta. Di parsaripeon manang pamasumasuon ni borunta, denggan do mardalan di bagasan las ni roha. Anggiat ma antong halashon ma i hadengganon ni ulaon i, dilehon ari na denggan, dilehon ari na tiur. Asa mangkorhon hahipason ma i di ho. Tu joloan on antong, tu sehatna ho, Inang da. Jadi hombar tu anggaran dasar, anggaran ni punguan ni sosial STM-ta. Songon dalan ni punguan i mandokkon selamat berbahagia tu borunta dohot tulangku dison. Adong do dipasahat punguan i. Alai otik so sadia i, Inang, las ma roham, pangke ma mangkorhon na denggan. Pasahat ma, Inang. Kalam Kudus Padang Sidempuan, saya mengucapkan selamat menempuh hidup yang baru. Sudah dengar tadi firman Tuhan, ya. Seorang suami mengasihi istri, istri mengasihi suami. Jadi, kenakanlah kasih Kristus di tengah-tengah keluarga, agar segala sesuatu yang digumulkan Tuhan dengar. Begitu juga dengan Floren, ya. Ini di kampung yang baru. Tunjukkan bahwa kamu itu adalah anak-anak Tuhan yang sudah mendapatkan pengajaran dari Gereja Kristen Kalam Kudus, agar apa yang didapatkan itu menjadi pegangan dalam hidupnya sebagai istri yang baik. Ya. Terpujilah nama Tuhan, segala puji dan syukur kita panjat kepada Tuhan karena hari begitu baik. Semoga menjadi keluarga yang baik, ya. Amin. Tuhan memberkati. Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Molo di hamu tulang marga Sihotang, porlu do patangkasonku saotik ate. Boasa hudokkon tu tulang marga Sihotang, adong nangkin dison hulahulangku marga Simanjuntak. Oh. Ala kebetulan na di siamunhon marga boru Simanjuntak do on. Oh, mauliate ma, amangboru. Alai nang pe songon i ate, santabi ma di hamu tulang. Olo. Nga dihatahon dongan tubungkon nangkin apala balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan i ate. Ndang pola hupatorus be mangeto sian nga dipasahat imana nangkiningan i. Jadi hatangku sonari rupani, molo di angka ulaon i marsogot, di angka ulaon ni Sihotang i, alana dipodahon angka natuatua i do, somba do hami tu tulang i Sihotang. Gabe, las ni hami songon i do. Olo. Jadi mauliate ma di Tuhan di bagasan partingkian on na dipinadomu asi ni roha ni Tuhan do hita di bagasan partingkian on marhite partondongonta sian naung muli berenami on, i ma tu anakmuna. Jadi di bagasan partingkian on, parjolo dohononku tu ho ito. Di bagasan partingkian on gok do las ni rohanta dibaen Tuhan. I ma di parmuli ni berenami si Floren. Ra nunga be dua hali on pamuli boru ibotongku. Ate. Berengku na parjolo na muli tu marga Sipayung kebetulan ndang ro di bagasan partingkian on. Alai nang pe songon i, sai tong ma gabe angka halangan na uli, halangan na denggan nasida di tongatonga ni angka pangarantoan nasida. Gok ma las ni rohami ito, marhite parmuli ni berengkon si Floren Tanaon on. Asa tu angka ari na mangihut, paganjang ma tangiangmu di bagasan parngoluonmu, asa taruli angka pasupasu berenami on di tongatonga ni angka parngoluonna da, ito da. Asa di ho bere Floren. Molo nasehat sian tulang di bagasan partingkian on, adong naeng sidohonon ni tulang. Molo pe tarbege ho on, ulahon ma di bagasan ngolum. Nangkin tangkas do hupatangitangi hata ni Tuhan na pinasahat ni naposona di tongatonga ni bagas joro ni Tuhan na laho mamasumasu hamu. Molo naeng aha na nihirimmu sian na laho bahenon ni donganmu tu ho, ulahon ma songon i ninna. Songon i do di parngoluon on. Nangkin dipasahat tulang dengke simudurudur, tolu. Molo diingot ho nangkiningan i dengke na pinasahat ni tulang i tolu i da bere da, ingot ma i. Lapatanna di tongatonga ni angka parrumatanggaon, ingkon niulahon ma dalihan na tolu. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. I do na minaksud ni i di bagasan partingkian on. Au molo di tingki di anak boru, ndang masalah i aktif di media sosial, di na laho paboahon tentang angka parngoluon niba. Alai molo dung marrumah tangga, ndang boi iba paaktif hu di media sosial, laho pataridahon angka parngoluon niba di tongatonga ni angka rumah tangga i. I do tu, pas do i tulang. Unang marsogot adong angka persoalan, lalu diekspos di media sosial, gabe diboto jolma angka permasalahan di tongatonga ni keluarga. On ingkon manat do on, tangihononmu tu joloan na mangihut da. Unang hubereng asogot adong postingan di media sosial, molo adong angka persoalan di rumah tangga, selesaikanlah berdua. Nga i janjimuna. Selesaikan. Iya, tulang. Tanpa sepengetahuan siapa pun, bahkan mama sekalipun. Ya, itu pesan tulang sama kau. Dewasalah dalam bermedia sosial. Adong songon on hata nasehat ni angka na malo. Angka jolma na mamosting kebahagiaan di tongatonga ni media sosial, bahwa sesungguhnya mereka bukanlah orang yang berbahagia. Iya. I ma ingot tu joloan ni ari on, hata ni tulang i da. Jadi di bagasan partingkian on tangiangnami, tulangmu dohot nantulangmu, saluhutna dohot angka na so ro. On ma tu ho bere. Sai anggiat ma tu angka ari na mangihut tangiangnami. Hatop ma hamu diliti tandormuna. Marurat tu toru, marburung tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting tu hambirang. Asa dapot ma songon tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Tubu ma laklak nang singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Tu dia pe hamu tu joloan ni ari mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Di bagasan partingkian on, huboan hami do ulos. Ulos na hapal, di na laho mamborhos dagingmuna. Molo di tingki borgoan hamu, gabe las ma dagingmuna. Molo di tingki mohopan hamu, gabe borgo ma dagingmuna. Ulos sitorop rambu, torop ma pinomparmuna tu angka ari na mangihut. Asa marhite ulos na ganjang na binoan ni tulangmu di bagasan partingkian on, ganjang ma barita horas, ganjang barita gabe begeon ni tulangmu di tongatonga ni angka parrumatanggaonmuna. I ma tangiangnami tu angka ari na mangihut. Nangkin nga dipasahat tulangmu nasa sidimpuan. Dangka ni hau arirang ninna peak di tonga ni onan, badanmuna na so jadi sirang, tondimuna hot ma marsigomgoman. I ma tangiangnami sian tulangmu da. Asa sahat ma suha ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu di tonga-tonga ni parrumatanggaonmuna, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. I ma hata sian hami di bagasan partingkian on pe, molo pe hupasahat hami ulos na naeng sipasahaton nami sian saluhutna tulangmu, sian saluhutna ompungmu, sai anggiat ma i gabe silas ni roha di tonga-tonga ni keluargamuna. Sidok boti ma hami di hamu parmusik nami. Gabe, Amang. Dison hami naeng pasahathon ulos ma tu bere nami, nang songon i angka ompungna, nang songon i angka raja ni dongan sahuta. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Ai anggo di hita jolma mamutus hubunganta, di halak do dirajumi paulahon na laos martupa. Godang pe pamolamola, pos ma roham mangagodoi. So tung mardua roha, ho di hata naung niutupi. Sai tangiang ma hape haholongan, ia anggi so boi robean, na so jadi marsirang, au sian ho ito, ito haholongan. Horas. Horas. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, raja ni dongan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, balintang ma asa andor bagot na marhalto ma di agatan di oberean, horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu amangboru nami na mangalean. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami, sitio hasahatanna i ma ate. Tinahu mual tio, binahen tu panuhatan, baen damang ma gondang sitiotio, las padomu ganang ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas do. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, raja i Sihotang manang si Raja Oloan. Mula na manjalo pasupasu pardongansaripeon, bere nami dohot boru nami satingki on. Hami pe tong martangiang do tu Amanta Debata, sai anggiat tutu rumah tangga na denggan bere nami on tu dohot boru nami on tu tingki naeng ro pasupasuon ni Amanta Debata. Sidohonon nami tu ho bere, hata ni pandita do na niojakhonna tu ho na sogot na manjalo pasupasu, i ma tiop dohot gomos. Sai anggiat ma tutu tu joloan on marsitangiang nami. Sai anggiat ma tutu denggan rumah tanggamu tu joloan on, tubuan anak tubuan boru ma hamu tumpahon ni Amanta Debata marsitangiang nami tu tingki naeng ro. Songon i ma jo hata sian hami ma tulang Manalu. Mauliate tulang nami di Manalu. Tamba-tambaan. Hupasahat hami ma. Simarmata. Tulang. Panjang ma umur di hamu tulang. Asa tamba umurmuna paihut-ihuthon hami angka pinomparmu. Ibebere ma hami dohot halak ita on. Manang aha pe ulaon di hami tulang, ndang hea taringkon hamu. Tongtong do itiroi hamu hami. Manang aha ulaon nami di tonga ni bagas pe nang di tonga ni paradaton. Mauliate ma di hamu tulang di panirohamuna tu hami. Ajarmuna i do tulang na huihuthon hami. Umbahen na huihuthon hami paradaton on. Na dipodapodai hamu do hami, diajarajari hamu asa huantosi hami paradaton. Mauliate ma ala tulang, tulangku Simarmata. Jadi songon i ma tu ho bere, bagas na marsangap na martua i. Jadi dison rinding do hami son ne, mungkin na ro on sude tanda ho do sude on. Adong na paribanmu on, adong na tulangmu, adong inang udam, adong dohot inang baom. Jadi di bagasan ni on, molo tung songon dia baen on na tarpasahat rombongan ni tulangmu, las ma roham manjalo bere. Alana ndang ulos i siberengon, pasupasu i non do. Pas do songon do nangkiningan, songon halak Kristen na mandokkon, takut akan Tuhan, itulah asalnya pengetahuan. Jadi molo mabiar halak mida Debata, disi do mula ni parbinotoan. Jadi pos rohangku disi bere. Nangkiningan dijalo ho nangkin pasupasu parbagason i. On do modal hidup bagi orang yang yakin kepada Tuhan. Jadi modal hidup na nangkiningan, molo dioloi hamu songon hata na tarsurat i, pasangap natorasmu, pasangap sude keluarga, songon i nang tetangga, baik lingkungan. On yakin do au dison, on mungkin mampu do hamuna. Jadi songon i do nang tu ho boru, hubereng. Molo tung pe huulaki muse hatangkon nangkiningan, mudah-mudahan ma ho ito gabe pengikat di tonga-tonga ni keluarga. Malo ho ito martetangga da, malo ho boru mardongan huta. Songon i nang angka marhombar balok. Ah, i do. Ndang pe berbeda suku hita. Kalau zaman sekarang nggak ada lagi, sudah sama semua. Nah, jadi pataridahon ma ito na berbeda suku hita, asa adong gabe pandangan di tonga-tonga ni masyarakat. Ndang tanda hape boru Cina bah, boru Tam. Boi di aha sude, dilindungi do sude, dirangkum do sude. Jadi hami pe i do harapan nami ito. Di na manjalo pasupasu i ho nangkiningan, mudah-mudahan ma Rumah tanggamuna rukun rumah tangga na berbahagia, rukun dan sejahtera. On ma harapan nami sian tulangmu. Jadi songon i ma bere. Di sude angka pambahenanmuna maradophon hami, maradophon hulahula dohot maradophon angka hami tulangmu. Adong hata ni na matua na mandok, siganda sigandua ma inna i urat ni podom-podom. Pansarianmu sian ladang, suang songon i nang ho ito. Na sada gabe dua ma inna, tolu gabe 366. Emma tutu. Sahat ma solu inna, sahat ma tu bontean. Sahat tu Tigaras. Nunga dipasahat ho nangkin ito, dohot ho bere. Adat na gok tu hulahulanta marga Tam na ro sian Sidempuan. Sahat gabe ma pimpinon ni Tuhanta, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Napuran tano-tano inna rangging ma marsiranggongan. Molo tung pe hulahulanta i padao-dao i dohot hita na tinggal dison. Tongtong ma Tuhan Debata na manggomgom. Emma tutu. Sidok boti hami asa ditambai angka aparanku jo, asa tambahon jo hatangku bah. Mauliate tulang. Coba tambahon. Olo. Tuan na markeluarga on. Ibana hudok, molo siangkanganmuna, lae Sira, i do siangkangan ganti ni amangboru nami na hinan molo hami. Alai, ala ho do tinggal dapoton laengku di huta, ho do bapa. Jala ingkon botoonmu do na ro tu hadirionta. Asa malo laengku manganju ibotongkon. Tangkas do diboto ho, berbeda luat hita. Berbeda pekerjaan. Otomatis na niantusanmi laengku ndang diantusi ibotongkon. Ingkon palan do, ingkon nene do baenonmu manang na songon dia, asa boi diihuthon na masa di tonga-tonga ni keluarganta. Songon paniroion ni angka dongan nangkaning, ingkon burju do ho. Adong do na mandok, boru Sagala do ho, boru Tumanggor do ho. Asa ho do mamboan ibotongkon tu gareja songon na nidok ni pandita nangkaning. Olo tulang, olo tulang. Las ma rohanami saluhutna keluarga, molo mangoloi ho laengku di pangidoannami. Songon i ma tu ho ito. Molo ho elekhonku do ho di bagasan partingkian on. Ala tangkas do huboto, laho do ahu tu tonga ni bagasmu. Huboto do manang na ise ho. Tung berbeda do ho dohot hami ito. Alani sude pengalaman hidup na isan i, tinggalhononmu ma ito disi, ingon i belajarlah yang baru. Olo tulang. Satu contoh, molo dison ito mangkuti aek do, hape di jabumu, di aha, di Padang Sidempuan, tung hea mangkuti aek. On do tong. On ma siparjaramu nene da ito. Botoonmu do namboru nami on simatuam, matua di jolom. Unang tong gabe tamba pikiran, ingkon tamba ma silas ni roha. Sai tamiang ma hami saluhutna dohot namboru nami on, tibu hamu dililiti andormu. Emma tutu. On ma tong na paling utama pangidoan nami, dos ma rohamu ito. Nga adong nangkaning hata sian marga Sianturi. Molo di postingan do, ahu do na berbahagia nomor satu di dunia. Tapi belum tentu dope kenyataanna. Jadi unang songon i da ito, nga hupaihut-ihut be ho naung piga-piga bulan on, sahat ho di luat nami on. Jala di bagasan las ni roha do hami saluhutna. Asa dohonon nami ma, songon nidok ni na matua, asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe mangalangka ibotongku dohot laengkon, dos rohamu, tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Emma. Asa. Raja ni amangboru. Toho nangkiningan sian dos ni rohanta nangkiningan, songon hami tulang Simarangkup. Olo tulang. Parpudi annon. Alai adong do huboan angka dongan tubungku ne, angka tulangku ison do angka boru, bere, ibebere. Olo tulang. Jolo sae do halak on asa hami manang hami do parjolo jo manampehon jo. Ai? Olo, gabe ma. Olo. I do, i do patangkas. Alai ulos panogu i parpudi, alai dung singkop annon pasahathon ulos hamu saluhutna tulang nami, ro do hami mandapothon hamu. Olo, olo, gabe. Tarpinta tulang ma gondangna. Jadi nunga dos roha nami dohot raja ni parboruon nami. Amang panggola pargonsi. Hata ni na matua na mandok, sinabut inna bawang rambu, mangihut bawang putih, las huanon ma tu pinggir ni robean. Naeng tampehonon nami ma ulos siganjang rambu, mangkorhon ma i ganjang ni umur, mangkorhon ma i godang di pansarian. Asa hutampehon hami ulos nami on, baen ma jo gondangna hombar tusi. Emma tutu, baen damang. Paboa tondi lagang-lagang ni sipatu. Ia poso torang do di bagasan adat. Batu boha indah na haholongan ahu. Laho tu jabu laho modom. Hudapothon tu podoman ni dainang. Di toru i sidoli i patunggoromon. Ditonton ibana ngalingalinga. Laho tu jabu laho modom. Hudapothon tu podoman ni dainang. Di toru i sidoli i patunggoromon. Ditonton ibana ngalingalinga. Ndada boi paoto-otohon. Ianggo jolma na somal marpingkiran. Ianggo tung malo di hata dodohonon. Nanggung pamuda gadong murginarian. Buat ma na buras sian tangan, denggan ma ia tu pandijari goli. Meholonku ma tu doli lam marpadan, bodari on ma pamasukon sian pintu. Hubuat ma na buras sian tangan, denggan ma ia tu pandijari-jariku. Meholonku tu doli lam marpadan, bodari on ma pamasukon sian pintu. Dipodo hau tubu di dolokkan, tangkas ma iida sian na daoan, holan mamereng halak na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Dipodo hau tubu di dolokkan, tangkas ma iida sian na daoan, holan mamereng halak na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Husungkun i do baritamu, ninna halak ho di na dao, mago sidoli tinggal ma ahu. Husungkun i do baritamu, ninna halak ho di na dao, mago sidoli tinggal ma ahu. Jongjong sidoli pargitar na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Ndang be huetong laho hiarga, ai ho do sipanggoda rohangki. boru ni raja nami, rohangki ndang marhasoan, holan paima ho. Dia hona dia boru ni raja nami, rohangki ndang marhasoan, holan paima ho. Uluson, uluson, uluson na olo do, sahat tu huta ni dainang, di luat na dao, pos ma roha ni dainang, dibuno hamu ro, sian tano parjalanan, di luat na dao, pos ma roha ni dainang, dibuno hamu ro, sian tano parjalanan, di luat na dao. Masa ke mesi peraki, sahur-sahur ma i degeo, sitapa padangi. Sian dia hona dia boru ni raja nami, sian pancur pari dia paiason daging i. Sian dia hona dia boru ni raja nami, sian pancur pari dia paiason daging i. Uluson, uluson, uluson na logo, sahat tu huta ni dainang, di luat na dao, pos ma roha ni dainang, dibuno hamu ro, sian tano parjalanan, di luat na dao, pos ma roha ni dainang, di luat na dao, sian tano parjalanan, di luat na dao. Siantar Simalungun sumpul dalan Sidikalang, tongtong do hamalumon huingot ari parsirangan. Huingot ma dainang tinggal ma huta ni damang, tarsumpul ma rohangku huingot ari. Horas. Olo. Jadi, angka raja nami, Tulang, nantulang. Hupangido hami tu hamuna saluhutna, asa dipadenggan jo barisanna. Olo. Jadi dison hami ro, na marhitehon naung pinasahatmuna ulos na ganjang, tulang, nantulang, ompung. Songon tangiangmuna i do, di pangidoanmuna i asa ganjang barita gabe, barita horas, di hami pargellengonmuna marga Sihotang. Tongtong do songon pangidoanmuna i, tangiangmuna i, ulos sitorop rambu, tu joloan ni ari on asa torop di angka pinompar di hami pargellengonmuna marga Sihotang. Tu hamuna saluhutna rombongan ni tulangnami dohot ompu i, ro ma hami mandapothon hamu di bagas tingki on. Tung so sadia pe pambahenannami angka tulang, nantulang, ompung, las ma rohamuna, tarlumobi di partondionmuna. Ompungnami bona ni arinami Tumanggor, baen damang ma musik na hombar tusi. hami na marhahamaranggi, so i na malas ni rohanami. Hape ditambai hamu do muse sian balga ni rohamuna laho mandapothon hami angka tulangmu. Suang songon i angka tulangmuna sian ginjang dohot bona ni ari. Dison raja ni amangboru, sugari sisuhaton kilo, ndang huboto hami mandok balga ni rohanami pambahenanmuna on. Disomba-somba hamu hami mardongan ringgit sitior soara, marbunga-bunga dohot angka tangannami. Raja ni amangboru, pos ma rohamuna. Ndang marnaloja hami martangiang tu Tuhan i non. Di angka sude na pinasahatmuna tu hami, sai ingkon tua ma tongtong na mambalushon i, berlipat ganda angka na sinarimuna sian juma. Sehat ma nang pardagingon di huta, mulak ma tondi tu jabu, songon i ma nang angka hamu angka na marhahamaranggi saluhutna. Ima tutu, tulang. Songon on ma, tulang. Dung singkop nangkaning hupasahat hami tongtong partingkian, asa tongtong singkop ulaonta, dibahen tulang i ma songon ulos panogu di berem dohot borum. Horas. On ma na nidokna sian tulangmu. On ma ulos sigomgom tondi. Ale, ulos on na pasahathon do hami anggo pasupasu manggomgom tondi bere dohot ho boru, tong do Tuhanta Debata. Molo tung pe songon i na boi hubahen berengku, berengku na ulu dohot ho boru, unang ma nilai ulos on bereng. Pasupasu i do na sijaloonmu boru da, tarlumobi ma pasupasu na sian Tuhan i. Las ma roham bere, las roham boru da. Olo tulang, olo tulang. Amang pargonsi. Olo. Pasahaton nami ma ulos on. Ulos panogu. Ulos panogu tu jabu, ulos pargomgom ni tondi ni bere nami on. Baen ma jo gondang na pas tusi. Marolopolop tondingki.